Un pez con la boca cerrada nunca será atrapado. Trabaja en silencio y deja que tus resultados hablen por ti. ¿Alguna vez has contado tu plan y te has dado cuenta que nada salió como esperabas? Compartir demasiado te expone, te hace vulnerable, y en el mundo de los negocios eso te puede costar más de lo que imaginas. Ya que no todos entenderán tu visión e intentarán frenarte apenas lo intentes. El éxito verdadero no viene de hablar, sino de actuar. Los negocios digitales son tu oportunidad para construir en silencio, lejos de distracciones y opiniones ajenas. Luego, con el tiempo, tus resultados hablarán por ti. Imagínate construir en la sombra, sin la presión de comentarios externos, sin justificar cada paso. Sin demostrarle nada a nadie, solo a ti mismo. Cuando los resultados lleguen, será imposible ignorarlos. No dejes que te atrapen con distracciones ni dudas. Mantén la boca cerrada. Enfócate y deja que tus logros sean tu única declaración. Información detallada en el link de mi perfil y comparte este video.